Tu hari no itu, tu perbatasan itu dorang da demo, so berapa kali dorang demo no, tu perbatasan Manado deng Minahasa yang tu kalau torang dang mo lewat dari sini, dari sini torang nae Pal Ampa, Pal Ampa kong trus-trus mo kaluar ka sana di Sawangan Kamangta. Kan itu ada di situ? Perbatasan tu depe kampung depe nama Tikela. Oh, di Tikela situ. Itu banya no tu masyarakat. Dari kiapa dorang da demo situ tu? Itu kata dorang itu kan maso Minahasa. Maso Minahasa, ma dorang lebe suka kata le maso jo kota Manado. Dari? Lantaran menurut Utu le cuma da dengar-dengar dorang ja tau jo ko Utu kalau Iyo, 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 iyo. Kalau takumpul dua tiga orang Utu pe talinga so di situ. Iyo, tajam skali kan, tajam skali. Setajam silet. Dorang kata bilang lebe supaya kata depe pengurusan surat-surat, maso di akal juga dorang pe alasan. Depe pengurusan surat-surat lebe capat. Lantaran ko dorang dari sini dang, dari Tikala sini, dorang mo ka Tondano, ka Tondano, jauh katu itu kan. Mo lewat lek sana tu utang-utang cingke. Berarti kan tu pemerintah musti buka peta, kang, peta perbatasan. Cari itu kan misalnya kalau di Badan Pertanahan itu kan dorang ada peta, oh, batas-batas kota Manado sampe di sini. Kong Minahasa sampe di sini. Itu berarti supaya nyanda mo jadi konflik, kang. Nyanda mo jadi hal, pemerintah, dua-dua pemerintah Kota Manado dengan Minahasa musti cari depe, apa, peta penataan perbatasan itu.